Awu, kuyadlala. Yini lengibonile? Utetete. Azange mane ngicethe na ngikhumbukane ngalana. Jalo. Asawutiphathe kahle. Oh, ngiqalile phasi ngiphethe umendeni. Ngicalele phasi liye kuphi? Angithi ngimlophethe la. Wala sami ngisitaba. Oh madam, wakhetha le mfana ecala ikuncika ukudla kwakithi lebaleni. Hawu, ngamtshela nje make lokhu. Ngiyawuthatha. Kangadini ngiva nje utongendela kimi. Namuhla siyajabula, sasa siyakhala. Yes. Namuhla siyajabula, sasa siyakhala. Kulona umhlaba, umhlaba, umhlaba. Bekunenkombazana yahlangana nemfana impumalanga. Hawu Enzo, namhla ukahle isipani. Ufanani? Ish. Nesipani sikhona singihambele kahle mama. Okay, manje ubhizi ngani la? Yeah. Phela le ngoma lengibhala kuyo. Yeah, ngeke ngicabanga nje. Yebo, shem. Yeah, so ngicabanga ukuthi maybe yona yona lo music ngilota ngifakele imali, yabo. Angihlangene phanda yiyo. Relax. Yabona ingoma ithi ngasikhathi. Yeah, ngasikhathi umuntu ukhona ukubhala lama line, yabo. Aya jwase jwase. Yabo. So umuntu asinakayilalela athatheke. Manje phuma nini phela? Relax, ungawali. Yabo. Nami vele sokhanze ngisheshe ngayikhipha nami ingoma soyijalile, yabo. Ukhanze ngigcina ngiphi into lebhomile. Yabo, kube waste of money lapho. Yebo, shem. Yeah, angithi uyathi ngeke phela futhi imali. Yabo. So sihloko sale ngoma sithi Love You Forever. No, it's a love song. Manje utayihlabelela bani? Relax, ungajali, ungajali lapho. Angithi nyalo nje ngiyakhipha. Yabo. Maybe with time. Perfect. Ngifisela inhlanhla, shem. Ujabula mina. Hayi, kule industry le. Ulukhulu competition la. Yabo. But ke futhi ngi ngabona ukuthi ngoba Nganya sesiphambana umashwabana ngikhilineni namhlanje msila mpahla ngigqokisekile. I'm sorry, baby, I know I made you cry. Ekutheni etheni lona. Awubuki la lohamba khona. Ngiyaxolisa. Uxolisa ini? Yalela futhi. Come in. Mhlobo wami. Hawu, mhlobo. Mhlomadela, mhlobo wami. Ngisakwati mhlomatsaka shona mhlobo. Jabula ukubona. Ngaze yagcina la mhlobo wami ayisatani impela ingozi. Hawu, wena usangivakashela nokungivakashela ngosesithole. Oh yeah, niphithitela kwale endlini ngathini? Kodwa ukahle wena. Hayi, ngikahle kakhulu njengoba ungibona nje. Nkosi yami, nembotha seyehlisile yini ngapha etinkingeni? Ngiyakhuleka nje, ngiyathemba lokuthi kancane kancane umuntu ushintsha. Ya, impela nkosi yami, ngaphela kude lokudlula umkhula. Nganaku nawe ngiyakubona uyakudliwa, ntombi. Eh, uzama nje, ntombo. Usho nje. Hayi, ngiyakubona uyamanyatela inkosi. Yeah. Phela into leti buhlungu la utivile yini? Nithi buhlungu. Awubeva. Oh, usho lenzaba yale kaZwane. Hey, kubi, kubi. Yabona nakuthiwa nje kuhlupheka kuyahlanganyela. Kuthi izwane sokuthathwa yini njengekutumeka lokunjena? Hayi, kufa ngiyakwesaba. Kuthiwa nje kufa kulisela kushona nje. Ngiyakwesaba kufa. Awumini lo makezwane. Kaloku laba mfana bebamhlupha bemvuthise khona. Cabanga nje, cabanga nje. Yena lo sibhamu. Angiyiphathi ke lelo tema wakhona. Inkinga phela le. Inkinga. Ingabe uphi vele yena, nkosi yami? Kuyobe phela sowule ekhaya nje nyalo. Eish, Nkosi yami. Kutawudzinga kodwa nathi siye siyomsingatha pha lo mntwana mani ngoba kanaba nje. Uyathi nje nyalo ngabe uhleti usangana wendaba. Ngiyacabanga konke, ngiyacabanga nje ingcondvo nje ngiyabona iphithene nje kuloku loku nje. Ah, yeni. Yathi kufa nje angikufiseli nanoma nangubani. Ibuhlungu lento. Kodwa ke kumele sehle intombi phela siyomsita lo. Lo mthombo inkosi yami kude lesinakwe. Mina bengibuka ukuthi sivukele khona kusasa ekuseni ngaba njani sithole. Uyathi uqinisile, uqinisile ke lapho. Kusasa kungaba kahle kakhulu vele siye lena siyomsita lo muntu. Kungaba kuhle kakhulu mama. Hayi sesibeke kanjalo sigogo sizovuka sovusana ngizokushayela nami. Hayi kude inkinga ngikushiye ngoba nami ngisafuneka ensimini nami ngiyogoma umbhidi. Ngishiye kubhekele kubhekele. Sengiphela bafade seyabona kusasa. Ngiyabonga shame sithole ukungihlola mhlobo wami. Yebo. Ngake mina. Ekuseni indoda ayivula nasikhiphana. Ngenani. Hey, Sibhamu setinyoni. sibhamu samarota. Ngimani hamba. Ya, that's awukho right. Khamba. Khamba ngohlobo ekhaya ngikwenza kanjalo njalo nje. Ngisebenza manje neproject. Hayi kaya. Awungakhali mani ngifumane kona vele. Aluhlanga lungihlanga mabhuti mani. Ya. Sura tinyembeti mina ngifumane invoice yamukela mani. Ne. Sibhamu samarota mfethu. Wangithembisa masicala kubonana. Sinangalinye ndoda mfethu. Kuthi ngiyobona tiwa. Tiwele emhlabathini dawo. Hayi indoda ayikhali, indoda iyaqiniseka. Qina mfana. Ya ngiyaniva madoda but nje umbambe lo hambile. Kude lo ngiphinde ngiphinde ngibone nje. Ya ihambile. Hambile. Kwangathi ngalala ngeligcwala boy. Sengijaya. But konke lokudzingako wena mnefu kuthi urelaxe wengcise simo losovele sokiswa ubude isimo lesingengcikazi. Beth, uyivotha ke wena. Yamukela simo losokiswa. Yes, emukele because losukwentekile emanti nasekachithekile ngeke wabuza. Especially nakachitheke emhlabathini. Qinisile boy. Yamukela bazali, yamukela sichubeke nempilo singayiphusha. Njani? Ngena. Mkhulu lomhlaba ndoda. Wambambe. Wangishiya. Mkhulu ngempela ndoda. Ngangineminyaka 13. Through the struggle, Struggle. my friends, the world has brought to my life. Nomhlaba ngiyawesaba, ngiyawesaba lo mhlaba, ngiyawesaba, ngiyawesaba lo mhlaba. Through the struggles and pain, My pain, the world has brought to my life. Nomhlaba ngiyawesaba, ngiyawesaba lo mhlaba. ngiyawesaba, yeah. Ngiyawesaba lo mhlaba. Sure, if I speak the truth, then mkhulu ngempela ndoda. Ngiyakutshela fana. Amagugu alelizwe awa emathuneni. My pain, ngiyawesaba lo mhlaba. Through the struggles and pain, My pain, the world has brought to my life. Nomhlaba ngiyawesaba, Ngiyawesaba lo mhlaba. ngiyawesaba. Ngaphenze nje ngabona dutane naye. Awubakeni bangcobani bahle. Awuphithi jadlala. Yewe. Uyangathi kahle wena. Eh? Uyangathi kahle wena. Ekuseni. Yewe. Unaka. Yewe. Oh mfowethu. Athi tisheli mna, athi tisheli. Abe ncane. Uyangisembisa usungaphezulu. Ngeke Ngidutane namathemba. Ngiyathembisa ngeke. Abe ncane. Kwangikuqala kwekugcina ngifika. Yebo. Nankuya. Eh. Thuna lelo. Yebo bhuti wami. Jole yasela. Toshona enza. Kambala mfowethu. Angikrend ke mfana. Ubhizi ngani kusena? Hawu, bhuti. Ukhulule kangaphi enza ngalomdande kusena? Okay, ebo yami. Wena nje kuningi nje lapho ukuthi osongithimisele khona. Akukho bokunini sofuna bang DJ Cleo njami. Ungafuni kuba silima manje enza manje. Hey. Uyazi le mvula lena akusiko kwami nawe. Uyathi gazi sine sidalelwe ukuthi senteni. Le mvula ngumdandi lo. Sofuna kudanda Cleo yena ini wena. Khululeka, khululeka. Hayi lalela la mzala wami. Man, Idinwe man. dalolilweni. Ukangwane la. Le mvula ayisebenzi. Yebo, Ikakasi, ikakasi igama lalokho. Wena boy yami ngeseke. Phela nje into ndayithi yako. Awona ukuthi la yathi uyasho nje ukuthi boy, ingoma yakho ikhipha nini sengivele ngiyijakile. Uyabo? Ngangiyavuma ke boy. Yabona nje ami ngakweseka ngako konke lokhu. Nomdanto uthi mosha yasikhathi uzwe hleli nasemoyeni uphepheswa ngumoya ngathi wena lemcoka. Wena kanjena kuyashisa man boy. Ngale nje lokho ufuna bangilweni kani Yabona lo boy, ngifuna ukuthi nangilapha etulu lapha. Yabo, utawufika bomageza abathatheke. Okay gazi. Yabo. Ngicela ungitshele. La kangwane utawufika etulu ufikiswa yini? Yini etakubeka etulu? Eh into yinyona boy yami. Ngaseke nje kuphela. Lalela ke gazi, ngifuna ukukutshela ke mina. Ungaphi kunabantu lababi? Ngide isikhathi abangafuni ukuba emnyama Ngide isikhathi sokwenta umdandi nje kagaza ngini. Wena wenta umdandi nelide mina fef. Bo. Hayi. Five gold drinks. Hayi nemdandi, lalela nemdandi. Mina lethi ngidele into lephilako but zala into umdandi. So Lokusebenza ngentingweni boy kwaphumela ekukhanyeni. Ubhayiziswa yini ukuthi nje ucela ukuthi uthatha sonke isikhathi sakho ukuthi ngikuzame nje kufake vele nasukutshela ukuthi akuchaba Suka mina. Ngokuthi nje ungilethe lana nje sokucabanga ngokuthi nje sewunemali wena. Ngicinditshiswe ngami. Kahlava nje ukuthi ngikubitela ngizama ukukhomba ukuthi iphisi singayenda. Buka nento engicabanga ndzaba ukuthi nje ngoku-activa kwami nje sengicolise nje kusena. Uxolisa njani ukube wathi ukuthi lana wendelwa ngimi yonke imvusethu ngimi. Wathi kanze uso-grand wena. Sithi singalwi mani bathathe nje labantu bemidlako ekungcebeni kwalena sesiyalwa nje sesibanga lide. Inhlekana wayisifandakhe ntwana. Engagcwala ngokuthi nhleki excuse me nhleki mantami uma ungafika ejardini. Nhleki uma ungafika ejardini ngicheck into eyihlanise kumele siyikhande. Ngicela suffocate izoba khona ale game ntwana. Hhayi singakalwi mntu lena singithu nje singashaya lesibani. No ntwana angeke kuze ngifake kangaka because ngisengakakuthembi kangaka yabona. But enhleki mase sikhulume na suffocate itabakhona kunendiya lami lelifuna imboti. Washa washa khona ihost yembuti baba sitayifikela. Yeah, ekhaya. Umadara likhaya lakhe lelilahlile singathola nimbuti ufuye embamba phela nimbuti lapha. Uyabona ke wena into engithanda nayo. Baba my father my king. Sicuthu vithi king My Paul. son, my daughter, my chicken. Yeah, uphethe mina uphethe sicuthu vithi king Paul. Ngiyabona boy. Shosho. Uma ngiyabona ukuthi kude nesisu siyinji kodwa kusenzelana kuwo. Ngiqanisile singawena kanyana njengodora. Angikudorozele la ngekhathi sifale emabhaka. Baba my father ha akusisidle kancane baba wami. Ngapha kusheshela nayibheki. Asahambe kahle. Mntaka wena ofisa ba ngiyantshela lokho ngoba la ngoba nje ofisa ba Sisiyahlonishwa le ndlu longena kuyo. Osamntaka Osamntaka manje Sisicohlisa umoya. ngizofaka amakhaiza mina osamntaka manje ofisa ba Ngathi sisitothula ngoba le ndlu leni ofisa iyahlonishwa. bawu Akekho sisi. Umtshela ukuthi ngiyamfuna. Ngiyamfuna nje hey come ungitshela ukuthi ukuthi mina sasendlela lengekho. Wena ngathi indlela Sisi kuthini? siyambona nangibhusha nami. Utawungenela kwemfana wami. Nto wakhale mithi yebantu labo uyeva yini? Hayi wena mfana, ukuhlanganisa kancane Kusasa kancane. Utawuchazelwa nguye mina ngingadi phela utawuchazelwa nguye wena konke lokho. Sasengingeni madoda. Washo. Masikazi. Geze tandla mnumzane. Baba, yami ikhona ngiyisebenzisile isemotweni. Before I listen to tell, bese ngisho ukuthi ngawakhuluma noSibongo ukuthi ngi-introduce-ile kimi. I will take him for geography. Zibalulekile ukucocela ngalesikolo la ukuthi ngiyofundisa into yokuthi nje ngaphakathi phethe kahle kwami. And ngiyethemba ukuthi thina esinami sizawusebenzisana. Nimabhala ngitshele ngawo but akangisho umunye because utaza kukhuluma abe ne-pride. Ngalelinye for geography. Who is the prefect by the way? Okay, ikasina ngafuna kukhuluma. Yes, oh, ucela uhlale kwasimule. Uyakhuluma mina. Uprefect nasifundi nasiya kusendaba. Vele ngasimule nje ukuthi ngisotshela. Uma isifundi ngintobele ngimcondzise entini. Yes. Lokwa. Utomsiza ngakhuluma wena, utomsiza ubhala igama umuntu ubhala igama nalama eni. Awubathi nephele nkosi yami. Okay guys. Teacher wenu bekafundisa ngicabanga ukuthi teacher wenu nje ukuthi won't be able to take ngiyana because kube sesoshintsha sikolo. So ayikhuluma nomntana yakhona. Umthatha geography. Bawutshela ukuthi ngisebenzi wanjena wena suka umuntu ohlala la. Okay guys. I-geography sonke siyayazi. Siyifundile secondary. Batangitshela nabantwana bafika. Kufunza lokunaceleni kwabo wena lokuyila. Ungaba imifula, ungaba intsaba, ungaba nokulila okutshana. But nje lokuyila. Sikangena nje. Lalo amakhona esecondary bafundzile ngekwakhela intsaba bafundzile ngema-sentiments ukuhlanisela kwebantu bafundzile ngetintfo letiningi letifaka ekhatsi imifino ukuthi icala tiphi tigaba ehlekehle ngekwehla kwato ukuthi icala kulabo upper course middle course ukuthi the other stages yaqhubeka enteke ngiyayithanda ngayo. No, ngisenza ngoba yabo uthi nisho ukuthi lower course, mafunza lower course. But distance ibizokubayo and I will take you for geography. Ngikho class ngiyajabula. Mbona ngifuna ukuthi So for the questions as protected. Oh, ithanda sosele emakhaya. Ngikujwayele lokho mfana. Files. Yo. Abantu ukuthi ngikwenye ngizwe ngishiswa ngabheki nabo ngifana nabo. Mangisefika la. Leta tutandazo. Manje ngifike mina ngingene ngephi? Angiboni ukuthi lo mbethe ngibheke ingakuphi. Konke kuma 4x4 kokunawugeke angiboni khona. But nayo imicamelo obvious mina ngibheke. Benitshela ukuthi ngibheke akhethe ngangijikise. Eh, wena futhi. Ngihlale njani ngakufuca? Phela imedema awusanokutshela. Vele mina ziphela itiya lakho. Ngisho nje. Beliyehle phela. Belimnandi. Ngiyakutshela. Inani? Iyanijabulisa. Kepha wena kuthanda timvu letingaphili ujatshuliswa yini njengalokho? Ngibona ngathi kuphose kufane nawo phela. Ngibona kubhale kwalavo lokho. Nami lokho. Nawe nanikubuku nawe ubhale kwalavo. Ubhale kwalavo. Yamati love wena. Ha, nisifundile isingisi mina. Ongipelele love. Ngiyamathanda. Mpele. Sikhuluma lokhu kusasa sikuyekele bolavo la. Phela matela. Ngibona phela yehle kahle letiyi. Lehle kahle. Sichubeke silehlise yini? Silehlise. Silehlise. Moyo sisi ngathi ngasengiyabuka nale esikolweni bangenta ama-prefect. Nabafanele ngifuna kubasotha esikolweni. Abafana ungithuka. Yebo mnakethu. Lo bafana wona ukuthi sike saba nemishikashika nabo before yabo. Oh, nami ngaba bokushushu nonke. Nashushutisa. Besinje vele. So manje yabona banaleyo attitude yokuthi mina njani njani sengibeza zibani bani. Bathi laba sotha lo sebangentela amagonya ukuthi sale No, yabona mina wena baf ngiyajabula nafuna nabathi bani example. Ulead ube leader. Vele wena bafowadela lo ukuthi ube leader. Leader by example mina. Hayi lele lelehle. Ngiyajabula umoya wami uyakhululeka ke nyaka. Nebatani nje ngiyabona nje lapha sebathi bayajabula ukuthi nalo qhawe. Ngishushu mashushana. Ngishiyashana jogo. Shona sinyawo safuna kuqala impilo yabo. Yabo. Manje nje. No. Asekube kuhle ke mnakethu njengokukhuluma kwakho. Ebhuti asesike shawe moya sagcinane nje khamba seyifamily bhuti nasisi sihambe sikhiphe out. Uthini manje? Yey. No siswa asho asengishintshe emajogo bana ngigcoke yabona ngabo. Agqoke kahle. Before sikwenze lokho siswami. Asengisibona sisi sivale nje umthandazo. Sibeke le ndlela. Sibeke lama walk esikhona nawo. Maye ngiyabonga Nkosi Jehova. Wanyusa mnakethu. Wanyusa. Maye qholo kwakho kukusinzisile mnakethu. Awusibeke ke mnakethu Nkosini sibeke. No. Ngisangisho Nkosi ukuthi no hayi sokonakele. Siyaphuma manje siyalibamba safuna ukuhlala amawoki sishaye nje kahle sihamba hambe Nkosi but ke ngicela ube nathi. Singadibana nabafana laba emapolo Nkosi. Singadibana nalabanye Nkosi. But ke ngithi banathi Nkosi sihambile. Hallelujah. Nomuntu nje. Yabo. Amen, amen. Athi sithi kancane kancane Nkosi yabona. Ube nathi. Dog. It's a dog. Mabukani. Ngiyashisa lapha. Mabukani. Hey, wena dog. Yo, Skipani lapho ngishayela bhakala kuyena uqhamukela nama 10 pounds. Yini impela noma ngithatha ngiphisele la kuwe dog. La ngeke ubheke, wena ubheke. Yo wena yini deal na yini skipani? Wena dog yini 10 pounds lephethe. Mangayi Mangaphisela wena ngapha. Wena ekuseni. Lalela Skiphani wena ngishayela imvalo ufuna ukubulala. Uyahlanya yini wena? Kunomjita la Uthatha half price akuyathesha wena. Kunomjita la tuke ongisaka tuke uyanhlanyela leyo. Nginikeza amasimba tuke yami. Ufika la. Owe. Ngunyamani ufika la tuke yami. Lalela. Yena wena. Mane selalela wena. Lalela. Lalela tuke yami. Dog. Ufika mama. Hello mama mina nyama. Kulo mhlaba lesiphila kuwo simo namuhla siyajabula sasa siyakhala namuhla siyajabula sasa siyakhala kulona umhlaba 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 kulona umhlaba umhlaba umhlaba.